Bru jati yo haba kamo kautma bai Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 7ma October, boisa 2024ma chung souhphai ye thanng ha. Tini yo nrao joto bai khe kautma kaham salai ye khnalai naima hingmo le bo sei. Chung joto betha khe ye bkha bsing yo oi oi khe ye onglai ye tong ou, abo le tma hing sing khe, chini Kaubru no pho recognition khe nai ni baoh panda wo. Skang rao wo betha khe jera tokra, tini WhatsApp, Facebook, YouTube rao wo betha khe jera tokra khe ye ong ha, hing khe political dei khe pho no ong ye thanng ha, jati dei khe pho no ong ye thanng ha. Kbangma jera rao rilai grum ye jemon ni khe ong thanngmo ni yakgu wo taoh wo khe, khupor kaham kasa ye phai ha, aboro wo, kaham khe ye tuithai ye sakthaih ye ong tongnai chini ata Pramod Reang, chini MLA, bung boro bo committee ni bung khe tuithainai ura thaoh chairman sei, expert committee ni. Abo bai tre tola wo chini Bru Sahitya Academy hing ye dol chunglai thanngnai yo songsamo brao khe ye taoh wo khupor kaham ong ha. Abo le brekhe khupor kaham ong mi hing sing khe, Chief Minister ni approval, Chief Minister boikhruhmo pho no zai ongpai ha. Taoh wo khe, chini Bru buktui school wo satro bsa aka, snungnai bsa aka, mastor bsa aka hingmo ma, joto suh, brouh bangmo ma, snungnai bangmo, ong khe mastor bangmo, abo loh ha, ripai ye, Governor of Tripura, Tripura ni Governor bung, notice, notification rikhouhpai ha hing sing khe tre le Kaubru le, recognition purbe ni ong ye thanng no ha, taoh pho ong no hingmai ha. Hing khe bo taoh wo, taoh khe taoh wo, bodeima rao pho zai khelai ye khepai se tong ha, abo khe, chini Bru khrouhchi ni sahka, school khongma wo khrouhchi ni sahka chini Bru school hah ye tongmo, Tripura manang wo taoh wo school tongmo khe ba le 1830. School 1830, chini Bru hah ye tongmo ma school tong ou taoh wo. Hing khe chini Bru, taoh wo sa tongmo khe elementary hingmo class 1 ching ye 8 ni jora, nouhha ching ye nouh chaih ni jora se. Abo deima school no, 1830 kau taoh wo. Satro khe ba le, taoh wo Tripura manang wo district khongdouh wo, West district bai West Tripura bai Sipaijala district wo khe, aro khe chung detail maisouh ya. Abo ni khui ye district khongdouh wo, taoh khe taoh wo chini Bru bsa lekha snung ye tongnaima class 1 ching ye 8 ni jora data brouh thum ye nailaimo wo khe 27,000 kau ou, 27,000 thaoh ya tong ou taoh wo, 27,000 thaoh ya. Abo dei khe ye pah ha, mastor bsa ha tong, satro bsa ha ka, snungnai bsa ha ka pho no collect khrah khe khepai ye, thumpai ye, taoh wo governor no ri ya nai ong ye tong ha, abo pai khe, governor ching ye sirimo lekha baihkhouh nai, abo pai sing khe, purbe ni kheno, chini Kaubru pho school wo snungmaimo ong nai ha, abo gbang baluh si ya, jepho khali, khali bosi 2025, school ha, school raisamo saisna. Aro phung ching le chini Kaubru pho school wo snungmaimo khe taoh le ong nai ha. Hing khe abo le mtui class hing phi khe, buktui class ni ching skang snung sa nai sing khe, class 1 ching ye raisa nai bo khe, class 1, 2, 3, 4 abo dei khe bo siboi dongnang khe raisa thanng nai. Taoh wo jora wo khe, class 1 ching ye je Bru tongmo school wo le class 1 ching ye Kaubru subject buskang bosi 2025ma ching yo le snungmai nai hing ye, tini yo khupor maiphi bo ye betha khakchangma suh khe ma tong ou. Ong khe, kau khe mai mi no ha, recognition pho ong mi no ha, school wo pho khe yag mi no ha hing ye chung choungla sna ma mi sing khe, taoh je samo pah zai ongpai ye tong ha. Hing khe class 1 nching snungma naima pho no tini, poto kautma dong ha, tre snungmo naima dong ha, being ni le kau wo le brekhe chuphi tong, abo ni level le ra khe chini pho no thanng nai. Abo dei baoh ye buskang ching le kaham khe no ong nai ha hing ye joto silai na, aro bai betha khe khakchangma suh khe ma tongphi ou. Joto phaingthoimo bai khuiphi ye chini bo Kaubru recognition khe nai baoh panda wo hing ye dol wang khe NGO song ye toimo Bru Sahitya Academy rao, brao sakthaimo bai hing khe joto tula tulsa khe kha khaunoi nangkhruhlaimo bai khe ye no bo samung taoh wo chasa ye tong ha, aro baoh ye bo le chá mi no ha hing ye chung joto silai na. Aro baoh ye joto phaing ri khruhlai na, buskang taoh sa kaham khe hingmai panda wo hing ye joto no saima khnarphi mi sa khe taoh wo brao, brao ni tuithenai Bru Sahitya Academy ni tuithenai rao press meet dei khe no ha sa ye joto no sirimo kautma brao ni mkhu nching pho taoh wo khnalai. Taoh wo chung bo chini BSA Bru Sahitya Academy kabo bai khe ye nang nini media takhu rao ro phai souhphaimo ni baoh ye bari khe khakchangma yaphaih ou. Tini yo chung sasu, nang di khe ye chini joto Bru bungso rao thing yo chung sirim chungmo khe bo thanngnai 3rd October 2024 wo nini Sikha Bhavan bo Bru, Kaubru Language Recognized Expert Committee ni meeting wo je chung joto bai ongprolai ye lalaimo bthaima. Abo ma no nang di khe chung joto no siri nai ba ye chung bo kabolai ja mi. Chung nini bo ni bthaima wo poila wo chini present Tripura government no khakchangmo kauma saphi ou chini BSA thing yo. Khe abo loge yo chini tre special khe khakchangmo kauma saphi ou chini bromnang MLA Pramod Reang no, bung betha khe nini sak bai thang pho sak thai bai khe taoh wo chini Bru, nini Kaubru recognize ni haba taoh wo asuh jora phai ye kasa phai ha. Taoh ni present position khe bodei khe ye, chung no government bai two option ri ou. Poila ma option khe, taoh jora wo Tripura wo state ni, state minority language ni hisabe recognize ongmo le Manipuri ni language mungha chouh sei. Hing khe tre tre matang kau rao le abo dei khe ong ya khou. Hing khe taoh wo nini state minority language le brekhe khe nai rao thuhsing phi nai ba brekhe brekhe rao kláising phi nai. Abo skang phuh wo kuno nini criteria, rule, regulation snamo kroi. Hing khe abo baoh ye taoh wo nini committee kta kha snam tong ou. Aro chini Bru ni expert committee ni member pho keha aro kláising phi ou, chini bromnang nini Tirthoram Reang, assistant professor. Hing khe aborao ni samung khe khnang phuh wo nini government no state minority language le bukti bukti ma rao kláising phi nai, abo criteria snam ri nai. Hing khe abo brang criteria snam pai khe government rao abo no haba la nai. Hing khe abo le sa long process. Bo keha, hing khe tre keha process phi ha, chung no tre keha sa phi ha. Taoh wo Chakma takhu rao, hing khe tre Mog rao, tre nini Halam rao, tre tre rao bekhe ye school wo introduce khe tong ya. Janja ni kau no. Abo dei khe nang le nang Kaubru pho khe mai ou, taoh wo nang bephi doi la nai hing khe. Hing khe chung joto aro tongsinai, meeting tongsinai chung joto expert committee member, tre BSA ni thanngsinai rao joto chung khe, invitee member rao khe chung khe nini abo state minority language ni je haba, abo pho no chole tong thou, nini aboro chung chole tongmo dei khe thanng bo bekhe kláising aboro pho chung tong, ma tang sinai. Hing khe taoh wo je Chakma language rao tre tre rao brekhe ye nini school education no nini introduce khe ya. Chini Kaubru no pho no nini abo dei khe nini khe ra di hing ye hing ha. Abo no chung joto ongprolai khe government ni representative rao, director, tre aro wo nini deputy director, nini research officer rao. Brang sa ha je, thik ache. Taoh le khe nini abo Kaubru poretma je syllabus, 1, 2, 3, 4, 5 je elementary education je bibhinno syllabus tongmo, abo soi nai nangnai. Soi nai khe abo le nini module committee. Module committee kha nangnai, nini module committee khapai khe nini brang se nini abo NEP 2020, hing khe NCERT, SCERT ni je guideline, curriculum brekhe tong, nini abo no nini ruh khe ye brao abo dei khe boi frame ba syllabus ma snam nai. Hing khe nini abo loge wo chung no tre khe ha phi ou, nang Bru student tongmo rao, Bru student tongmo rao, nini abo dei ma school rao le bsa kaphi. Hing khe nini chung nini skang chi list thir khe pai tongmo 600. Nini out of six district wo West Tripura bai Sipahijola khe chini Bru rao, chung simo dei asuh akhe bang ye tong ya, ba nini akhe school rao pho asuh kroi. Abo ye soita district no chung poila ma tang ri khe ha. Hing khe, tre khe phai phi ha, abo ni kma hinai, 600 khani school wo phrung phi nai khe 600 jora Bru master nang phi ou. Ba ta sasa kha pho nang phi ou. Hing khe abo le tong de tong phi, ba abo le nang simo de to tong phi. Hing khe abo le chung pho utu khouh nai khe samai ya. Hing khe abo samung le chung nini department de khe ni na nana de khe nai. Brang khe sa ha chung department de khe khe chung pho sisa le somoi nangnai. Nini tal tham tal broi tal ba tal douh rao pho nang thanngmai pho tong ou. Ang khe nang BSA rao le abo haba no nang saikhouh tini ni de hing phi ha. Are ong khe chung salai phi ha, chung nini, chung no dabi khe tong ou ba, ang bo ye chung saikhouh ye timo khe tasa tongnai. Abo ong khe chung saikhouh tiyatmani, chung nini ma tang khe ha. Are ong khe nang saikhouh tinai khe, Bru teacher rao ni list nang ri di, hing khe Bru student tongmo, aro Bru teacher tongmo, abo dei ma school pho nang ri di, hing khe abo pho no class keha wo at least nini NCERT ni guideline mote wo, khrouhchi, khrouhchi, 10 notes le kani nang ou. Hing khe chung jehetu abo ni guideline ni phathar le chung thanngmai ya ba. Hing khe abo dei ma school nang ri di. Hing khe tre keha second wo nang rtuh phi ting di nini, Bru students ro, othocho nini aro wo Bru master keha pho kroi. Hing khe Bru master nini tre o being zaga wo klái tongnaima rao, abo pho nang rtuh khouh ye ting di. Ni abo no rao no nang gothelaimo ma tangmo khe nini abo no abo jekhane Bru students rao mo zaga bung no aro wo nini deputation transfer dong ha, abo khe gothe chung tuiphai nai. Khe nini chung nini bo, school list teacher, Bru teacher ni list ri bai khe brang nini, kma hanai brang ni je brekhe ye process tong, abo process khe ri ye brang governor bai khe ye notification khe ri nai. Notification khe pai khe le nini Bru teacher rao no orientation training brang khnang nai. Hing khe jang module committee ba syllabus frame khe nai brang bo brang samung chole tong nai. Nini abo dei khe haba latmani khe taoh jora wo nini ang pho meeting wo chung no je sakhlaimo, je rehmo ni poto wo. Hing khe taoh wo chung no nini ang pho samo no chung no nang nini ready tong mi khe tini loge loge pho je abo module committee no to ba syllabus committee aro je tongsinai brouh ni mung nang khunang di hing ha. Chung abo brang bai meeting pai ye achouhlai nai ha, chung nini chini thing yo asuh chung ta siya choungsuh ya le rimai nai ya. Jang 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 zaga ni pah brouh ni kláisoimaimo, pah area ni kláisoimaimo hing ye chung ongtolai khe, chung nini yakgu ri nai hing salai phai ha. Hing khe abo dei khe nini Bru teacher ni list, hing khe nini je school wo Bru teacher tongmo, hing khe nini abo kroimo, je zaga wo chini Bru teacher rao deputy lai tongmo, abo rao pho chung ta sisa rtuh khouh le mai nai ya. Hing khe chung no nini keha tentative khaphih yamo tong ou, nang 19 October ni bsing yo nang rilema nini zai onglai di hing ye. Hing khe abo dei khe no chung nini tini yo, chung Bru Sahitya Academy ni ching pho abo dei khe chung haba lalai tong ou. Chung nini, ma hanai, khnai soi ni bsing yo chung nini abo module committee yo spo spo tongsinai, abo le chung ri nai. Bini por khe chung asa khe ou 19 October ni bsing yo no abo Bru teacher ni list rao pho chung nini aro wo, joma ri nai. Hing khe chung abo rao joma ri pai ye chung asa khe ou, government khe chung asa khe ou je depri phi no chini abo notification no baihkhouh nai. Hing khe abo rao jodi nini depri baihkhouh ya tongmo khe chung BSA rao pho chung aro tre nini, brang bai krunglai ye ma buktui yo kcha tong, buktui yo ma tang tong, file buktui yo ma tang tong, chung abo pho no nini, ma hanai thanng ye, ye khursa, ye khursa chung ong tong nai. Ang bai ye tini yo chung nini joto, Bru bungso rao thing yo kabom chumo, chung taoh wo nini, chini takhu chakma rao ba tre tre rao je introduce mai thanai rao, abo dei khe chung pho nini taoh wo mani haba ka tong no, nini, asa khe ou depri phi no chung mai nai hing ye. Hing khe taoh abo dei no chung jang haba pho no chung malai nai nai. Khna pho chung nini abo, Kaubru elementary education no, nini, ma hanai introduce ongmani notification maipai khe, chini bo module committee ni brang bo committee nini government chini notification maipai khe brang haba la nai. Abo haba la phuh rao le chung bangma poto rao no nini, chini Bru soimo, chini Bru ni history background, abo dei ma story rao, hing khe chini Bru writer rao soimo, abo dei rao pho chung nini abo, chini boi yo chung kari nai. Hing khe nini abo pho chung nini abo, NEP 2020, abo ni je brekhe guideline tong, NCERT ni brekhe curriculum tong, abo ni banner wo chung ma tnang nai, abo ni phathar le chung tnang mai ya. Nini abo dei khe no chung ong nai, hing khe taoh wo, chung je simo ni mote, sasu simo ni mote wo, hing khe brang chung no brang sasu guideline rimo mote wo, chung nini bo language subject ong bai ye, chini Bru rao soimo rhymes, ba nini kma hanai, chora, hing khe nini, Bru rao soimo kobita, poet, nini poem, abo rao no chung nini khnang pho chini boi yo kari nai. Hing khe abo dei khe bai ye chini Bru bungso je soi tongnai rao, nini brang thing pho kaba wo nang soilai di, nang nini matang khelai di, hing khe je soimo nung, abo jate boi yo nini kma hanai kari maimo dei khe ye nang pho no abo nang soimo no, question answer. Abo pho nang sasa snamlai di, nini boi yo kari nai khe abo rao pho pah nang ou ba. Hing khe nang pho no taoh wo nini tre tre bini boi, class 1 standard ni, 2 standard ni, 3 standard ni brekhe chole pai tong. Abo pho nang pho abo nai di, abo no pho nang pho follow khe di, hing khe nang bsaoh pho no abo no soing thanng phuh wo nini NEP, hing khe NCERT ni curriculum, SCERT ni curriculum, abo rao pho no nang website no nang khusa nai khe, brao ni guideline, abo rao joto nang mai nai. Abo guideline wo nang pho pore di, nang pho nini arong khe nang jang abo thepa soithi rao pho pah nini khaukchimo rao kroi nai. Hing khe khnang pho bo module committee rao pho nang soimo no nini abo boi yo current baoh ye choice khe thing yo nini betha khe khaukchimo kroi khe ong nai. Hing khe chung bo paiphi ye khnang phuh wo nini tre tre rao pho chung khnang chini mass public, chini Bru bungso rao no pho tre tre intellectual tre tre rao pho chung nini bo module committee ni yo sasu le nini kaukti lamo rao tre tre rao pho joto no tong nai. Bodei khe ye tini chung bo Bru Sahitya Academy BSA rao pho nini nang chini Bru bungso rao nini khoha khaunoi rang nangkhruh ye, bo mthoh khalai ye, nang rang tuisa ye, abo rao no chung pho spai no nini haba la ye tini bo suh jora ka tongmo. Hing khe buskang wo pho no chung asa khe ou chini Bru bungso rao thing yo, chung bo nini jotokhon na porjonto nini government bai full khe ye nini recognize khe ye nini akhe bo ni baoh ye nini budget ba he se chalu ong thanng se jora le chini BSA rao pho nini tre no rang kho pisa di je jan kho kho ni maimo nangkhruhlai no tre tanglai ye, tre nang ni kaukti chung nini mai ye no, nang nangkhruh mai ye no, chung bo habo no tre suhklung khe mai nai hing ye ang asa ou, joto no khakchangma yaphaih ha nini BSA long live.